Rosulullah sallallahu alaihi wasallame cúfaric goríyore jonnotor dorza kúla bábe de yíanor babote hoódde, "آتي باب الجنة يوم القيامة فأستفتح فيقول الخازن: من أنت؟" Rosulullah sallallahu alaihi wasallame hádisor maze hoódde, añí jonnotor dorzar yíot aiccúm. Yabade dorza kúlto hoiyum. Hétunor maze jonnotor dorwane hoibo de, "من أنت؟" Tuñí honnúa? Rosulullah sallallahu alaihi wasallame juab dibo de, "Muhammad, añí Muhammad." Toi hétunor maze jonnotor dorwane hoibo de, "فيقول: بك أمرت." Oke, tuñí aile añáre kúli dito hoiye, "لا أفتح لأحد قبلك." Tuáñr agottú honikkáre añí kúli nodiyum. Tóile jonnotor dorza bon táibo, yían maze jonnotor dorzar dorwan táibo. Mumin ókkol zin jonnotor hókdar boinné hítara jonnotor maze golibálla zaibo, hétunor maze honikkáre jonnotor dorza kúli nodibo, zetún foijjonto Rosulullah sallallahu alaihi wasallam zaiyóre cúfaric nogoré goi. Zeéñtte Rosulullah sallallahu alaihi wasallame zaiyóre jonnotor dorza kúli dito óibo, hétunor maze jonnotor dorza kúli dibo de, yabade mumin ókkol zaibo goi. Endilla ar uggwá hádisor maze aiccé de, "ما من رجل مسلم يموت فيقوم على جنازته 40 رجلا لا يشركون بالله شيئا إلا شفعهم الله فيه." Ze hono musolman zodi more de óile, híbar janazar maze zodi 40 zon manúic házir óiye de óile, Allah, e manúic híne zodi cirik no gore de óile, Allah taalaye e 40 zon manúic hínore mori giyé de manúic híbar hókor maze cúfaricgar banaibo. Manúic híne híballa cúfaric goribo. Héndilla ze hono uggwá mumine ar uggwá muminolla dua gore de híyanor maze yó hácor maçor maze híyan cúfaricor dhoil óibo. Zeilla niki Rosulullah sallallahu alaihi wasallame Abi Salamar hókor maze dua goijje, "اللهم اغفر لأبي سلمة وارفع درجته في المهديين واخلفه في عقبه في الغابرين واغفر لنا وله يا رب العالمين وافسح له في قبره ونور له فيه." Héndilla Rosulullah sallallahu alaihi wasallame Abi Salama radiyallahu taala anhur hókor maze dua goijjil, ze hono mumine ar uggwá muminor hókor maze zodi dua gore de óile, yían mumin híbar dorja usol óibolla buliyóre sobob bone, cúfaric bone. Oke, ehón Rosulullah sallallahu alaihi wasallame cúfaric goribo de, yían añára bekkúne zani, yían añárar biccac, yían añárar aca, yían añárar arzu. Yá bade Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor bade ar hone hone cúfaric goribo de. Muslim Corifor uggwá rewayat, Abi Said al-Khudri radiyallahu taala anhu ye rewayat gore de, "فيقول الله تعالى: شفعت الملائكة وشفع النبيون وشفع المؤمنون." Malaika ókkol, Allah taala ye hoó de, malaika ókkole cúfaric goribo, yá bade nobi ókkole cúfaric goribo, mumin ókkole cúfaric goribo. Rosulullah sallallahu alaihi wasallam bade oinno zedún ambiya ókkol asé, híine yó zin general cúfaric hoiyé tin zaitta, híinor maze cúfaric goribo, yá bade híinor maze malaika ókkole cúfaric goribo, yani ferista ókkole, yá bade mumin ókkole cúfaric goribo. Tóile hín honnin honninor cúfaric goribo de, jonnotot goille de manúicor dorja usol óibolla, jahannamot goille de manúic, mumin ókkol jahannamottú neeli aibolla, yá bade jahannamor hókdar, mustahek boinne de manúic íba jahannamor maze no golibolla. Ei iín óiye de ki am cúfaric, general cúfaric. Iínor maze Rosulullah sallallahu alaihi wasallam bade nobi ókkol, ferista ókkol, mumin ókkole yó cúfaric gori faribo. Zodi Allah taalaye ejazot de, ar Allah taalaye cúfaric goroiyar de, zalla gorer híbar loi zodi razi ót de óile. Héndilla, e tin zat bade ar uggwá cúfaric goroiyar kisim dhai asé, híba honnúa, ze gura fuain mori giyé goi. الأطفال الصغار. Ze gura fuain balek noóite mori giyé goi, e híinor wosila loiyó híbar maa baf zodi imandar ódde óile, héttar maze ei tarar wosila loiyóre manúic jonnotor maze zaibo. ما من الناس من مسلم يتوفى له ثلاث لم يبلغن الحنث إلا أدخله الله الجنة بفضل رحمته إياهم. Ze hono musolmanottú zodi tinnúa manúic, tinnúa fuain moijjé de óile, ze tará balek noóiyo, ze tará nabalekor hálotor maze moijjé, أدخله الله الجنة بفضل رحمته إياهم. Allah taalaye e gura fuain híinor rahmotor fozolor maze manúic ibáre jonnotor maze dibo, en hoór jonnotot golaibo. Tóile ehón cúfaric foila tin, Rosulullah sallallahu alaihi wasallam, Nobi ókkol, mumin ókkol, fericta ókkol, yá bade nabalek gura fuain zodi moredde óile, nabalek gura fuain. Hadisor maze hoódde, zattú hoódde tinnúa héndilla nabalek gura fua moijje, hítarar rahámotor fozilot loiyóre hoódde Allah taalaye íba tarar baf mare hoçé dibo, jonnotor maze dibo. Oke. Ar uggwá cuwaric goróiya dhai asé, kisim asé, íba honnúa, الشهداء في سبيل الله. Allar rastar maze cóhid óiye de manúic ókkol. Ze hono manúic Allar rastar maze zodi cóhid óiye de óile, e manúic híine yó oinno mumin ókkololla cuwaric goríbo, e ze tinnán zaga hoiyé, am cuwaricor zaga híinor maze. Oke, tor e cóhid ókkolor babote uggwá hadisor maze Rosulullah sallallahu alaihi wasallame formaiye de, للشهيد عند الله ست خصال. Cóhid ókkololla Allar hañsé sóuwan háslot, sóuwan ciz asé, sóuwan hás ciz asé. يغفر له في أول دفعة. Ek nombor maze híbare foila cúrur maze hé maf gorí diya zaibo, cóhid óile bas híbare maf gorí diya félaiye foila cúrur maze. في أول دفعة, ebbare cúru. Oke. Dui nombor maze, ويرى مقعده من الجنة. Híba morir motor híbar sit, jonnotor maze ze ekkán híbar sit asé, e sit híyanore híbaye dekíbo, híbar zagare jonnotot asé de híyanore híbaye dekíbo. Tin nombor maze, ويجار من عذاب القبر. Koboror azabottú híbare basa zaibo. Sair nombor maze, ويأمن من الفزع الأكبر. Kiyamotor maçor maze manúic zeéñtte beci dhoror maze fori zaibo goi, e dhorola situation yíanottú híba mahfuz tákibo. Fañs nombor maze, ويوضع على رأسه تاج الوقار، الياقوتة منها خير من الدنيا. الياقوتة منها خير من الدنيا وما فيها. Yá bade híbar matár maze, cóhid ókkolor matár maze en uggwá yakut fattoror taj finda zaibo de, e matár taj híbar maze uggwá asé de yakut, خير من الدنيا وما فيها. Duniyai de duniyair maze zedún ciz asé, ín bekkúnottún aró kimoti. Héndilla uggwá taj cóhidor matár maze aibo. Yá bade, ويزوج 72 زوجة من الحور العين. Híbare jonnotor maze zein húr ókkol asé, héntu 72 gwá húr loiyóre biya diya zaibo. Yáni cádi diya zaibo. Ahérottú hoódde, ويشفع في 70 من أقاربه. Allahu Akbar. E cóhid híbare 70 zon híbar egana guccír bútottu asé de, e gunágar ók yáto boinno mumen ókkol íbar egana guccír bútottu 70 zonolla íbare cuaricgar bana zaibo. Íbar egana guccíttu. Iín óiye de ki cóhid ókkolor privilege, mizat, emtiyaze cán. Ehón arekkán mosola asé. Yián de akérotor cuaric. Tóile añára duniyair cuaricor mosolar maze aiyí. Duniyair maze yó ekzone arekzonolla cuaric gore, cuaric gori fare. Lekin cuaric gora yiánor hókum hondilla, torika hondilla? Cuaric duniyair maze ekzone arekzonolla cuaric goron, uggwá baccár hañsé cuaric goron, uggwá endilla hókumotor departmentor maze zai cuaric goron, yátoba bafor hañsé fualla cuaric goron, yáni mutamuti e duniyair maze zedún mamalat asé, mamalat inor maze ódde cuaric sole, cuaric gore. Ekzone ekzonolla ekkán bálai hotá arekzonor hañsé zaiyóre hoón, take íbar torfóttu eçé ekkán bálai aibólla, ya burai ekkán aibar táile yíanoré rukibólla duniyair maze cuaric gore. Tóile duniyair maze cuaric gore de héçe yó di dhoilla cuaric asé. Ek dhoilla cuaric asé de ki ziyán mana háram. En ekkán cuaric goron ze cuaric gán Allah bade ar honikka gori no fare ham yián. Yáni en ekkán hamor maze cuaric goron ar uggwá insanor hañsé zai, ze insan uggwáttu ham yián goríbolla cókti nái, kudrot nái, yián Allattú asé de sorof. Mesalor turóre, uggwá fir, híbar hañsé zodi aññí hoi zaiyóre hoi goi de óile, "Ó fir sáb, e biyaramma uwáre ekká goríyóre gom gorí do na," en hoilé, tóile biyaramma uwáre gom gorí don yián firor kudrotor maze nái, firor cóktir maze nái. Tóile yián endilla cuaric goron háram. Endilla hamor maze cúfaric gorí no fare, ze hamman Allah baade ar honikka gorí no fare. Yián añárar akida. Oke. Ze hamman Allah baade oinno kiyé gorí fare, yáni zar hañsé zaiyóre cúfaric gorér, híbattu ham yián goríbar pawar asé, cókti asé, gorí faribó. Yián ar maze dui surot abbar. Jaiz hamot dóile cúfaric gorónnan asé, zodi jaiz ham no, najaiz hamot dóile héttar maze cúfaric gorón mana haram. Mesalor torore, uggwá manúic bon óiye, añí hókumotor maze zaiyóre hoór goi de, e manúiccúare ekka goríyore tuáñra eri do na. Tóile ubar hañsé zaiyóre yián cúfaric goijjé de, manúiccúare eri dibolla. Tóile ibare eri donnan hókumotottú asé, hókumotor pawaror maze, hókumotor cóktir maze asé. Hétolla endilla cúfaric gorón yián sówab, yiánor babote Kuranor maze aiccé, "من يشفع شفاعة حسنة يكن له نصيب منها." Ze niki bála cúfaric goríbo, e yiánottú híballa uggwá borat milibó, yáni uggwá sówabor borat híbaye nize faibó. Oke. Zodi hamman zodi endilla hamot dóile ze hamman najaiz, mesalor torore, añí zodi uggwá maincóre zaiyóre hoóir goi de, "Ó bái, e manúiccúare ekka gorí endilla zulum goró." Hé, zodi hoór goi dóile, yián zulumman goríbolla ibar kabur maze asé, ibar kudurotor maze asé, gorí faribó, cókti asé, bol asé. Lekin hamman hóraf ham, tóile endilla hamolla cúfaric gorí no fare. Héndilla arekkán asé de ki uggwá hotá, uggwá fua, fua bái uggwá mok, yáni kafer maiyafua biya goittó sar. Añí zodi bafore zai hoóir goi dóile, tuñí ekka fua báre yián hamman goríbolla bóli ore ekka asan gorí do na. Oi mogor maiyafua, yáto bura maiyafua, yáto kafer maiyafua, ibá biya goittó do na. Hé, hoi zodi ekkán bura hamolla zodi añí cúfaric gorí dóile, héttar maze yiánor babote Kuranor maze hoó de, "ومن يشفع شفاعة سيئة يكن له كفل منها." Ze hóraf cúfaric goríbo, híba, í manúic cúfaric goróiya híballa yó hórafir borat uggwá tákibo. Tóile ehón mosala abbar baittar maze hoi, duniyar cúfaricor maze dui dhoilla. Eén hamor maze cúfaric gorí no fare, ze ham Allah baade ar honikka gorí no fare. Dóro, uggwá maincór hañsé zai, añí uggwá biyarammare gom goittó ar ekzonore cúfaric gorí no faijjum. Fissaf, ibá biyarammare ekka gom gorí do na ibáre, eén hoóre cúfaric gorí no faijjum. Kiyá, biyaram gom gorón yián firor ham no de, tolla yián Allar ham. Héndilla cúfaric gorí no fare. Ze cúfaric gorí fare, zin duniyar hodún gorí fare de ham asé, hín maze zodi gom hamot dóile cúfaric gorí fare, hóraf hamot dóile cúfaric gorí no fare. Bolke gom hamot dóile Rosulullah sallallahu alaihi wasallame cúfaric goríbolla hoiyé, keén hoiyé, "اشفعوا تؤجروا", cúfaric goille tuáñrare hoó de ajor diya zaibo. Bála hamolla zodi cúfaric goró dóile ajor diya zaibo. Ar hóraf hamor maze cúfaric no goríbolla Rosulullah sallallahu alaihi wasallame sahabe uggwáre mana goijjil de asé, "أتشفع في حد من حدود الله؟" Uggwá maincór uore hód, yáni punishment diya foredde re córiyot mozin, híbare punishment no dibolla, yáni honó uggwá maincóre sáza diya forer córiyot mutabek, híbare sáza no dibolla tuñí cúfaric goríba niki? En hoiyóre Rosulullah sallallahu alaihi wasallame uggwá hádisor maze ar uggwá sahabir hókkor maze hoiyé de asé. To Rosulullah sallallahu alaihi wasallame hoó de, "لو أن فاطمة بنت محمد سرقت لقطعت يدها." Even Fatima radiyallahu taala anha zodi ki goittó, suri goittó, e híbar yó añí hoó de hát haçitam. Híbar hókkor maze yó honíkkar cúfaric no loitam. Tóile bura hamor maze cúfaric goríyo no fare, bura hamor maze cúfaric goille yián dóriyo no fare, zar hañsé gorér. Ar ze ham zin niki Allah baade honíkka gorí no fare, e hamor maze cúfaric gorónnan foijjonto jaiz no, kiyólla Allah taala hoó de, "قل لله الشفاعة جميعا." Zedún cúfaric asé, ín bekkún serof Allah.